ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujasi'i radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam khotbah zata yaum. Iku khutbah sapa Nabi zata yaum ing siji dina. Faqala mongko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbahnya. Dawuh inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum mimma alamani fi yaumi hadza. Inna rabbi saat temene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbine ing ingsun. Anu alimakum ing yen mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu, apa mimma sanging perkara sanging ilmu, alamani kang mulang sapa rabbine ing ingsun fi yaumi ing dalem dina ingsun hadza ya ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibadi halalun. Niki hadis qudsi. Utai saben-saben kepemilikan nahal tuh kang maringi ingsun ku ing mal ibadi ing grobro kawula ingsun. Iku halalun tak halalno, master di mana maful iki. Iku halalun ku tak halalno. Wa inni lan sak temen ingsun kholak iku gawe sapa ingsun ibadi ing grobro kawula ingsun. Tak gawe kunafa ingkang berkecenderungan baik. Nah, kuna maknane ingkang condong. Maksudnya condong itu berkecenderungan baik menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskabani ibadi. Wa inna sayatina lan satane pro-pro setan iku atas gum iku nekani sapa sayatin gum ibadi. Fa adallahum. Mongko nyesatno sapa sayatin antinihim saking tatanane ibadi. Ya tatanan utawi agama, tatanan. Saking tatanan utawi agamane ibadi. Wa haramat lan ngaramno sapa setan alihi ngatasi ibadi mak ing apa wae. Halal akhlal tu kang wis ngalal ingsun marang ibadi. Wa amarat jumlan perintah sapa sayatin gum ing ibadi aisri ko yen to nglakoni sirik sapa ibadi bi kan ingsun. Ma ing perkara lam unsil kan ola nurono ingsun bi iklan masultanan ing hujjah ing argumentasi. Suma inna wa ta'ala mongko nulis atmen Allah azza wa jalla iku nazar iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi sama kota mongko mengkutuk membenci sapa Allah mongko bedu sapa Allah atau mengutuk sapa Allah hum ing manfil ardi. Arabahum ya bangsa Arabe manfil ardi wa ajamahum lan ajame manfil ardi. Illa bakoya kecuali pira-pira sisa min Bani Israil saking Bani Israil. Niku zuriyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad balik ning Nabi Muhammad. Inna ma ba'astu kang sing utus ingsun ka ing sira li abtalia ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtalia lan nguji sapa ingsun fikakan sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa ya? Catatan sing ning Lauh Mahfuz. Maknane arep kula, kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ning Lauh Mahfuz. La yakhsiluhu. Kang ora menyentuh basuhu ing kitab apa al-ma'ubani. Lauh Mahfuz utawi bisa ditulis. Taqra'uhu maca sira Muhammad ing kitab la iman halitu ruwa lan halitani. Suma inna wa ta'ala mengkono wisatuna wa ta'ala wa amarani kutu sapa awan ingsun an Afrika ento ngekeki peringatan ingsun ngobong manane ngekeki peringatan ingsun Quraisy wong Quraisy. Fakultu makut mongko matur sapa ingsun ya Rabbi duh pengiran ingsun izan nalikane napa ikhraq Quraisyin napa an Afrika Quraisyan. Ya lagu bakal padha nyincang padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy rok sing sira ingsun. Saya dawuh mongko dadekno sapa Quraisy ing roksi khufiyatan ing roti. Dipincang. Faqala mongko dawuh sapa Allah istakhrijum kama istakhraju kawasi. Istakhrijum. Ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama istakhraju kaya lan usir sapa Quraisy ka ing sira. Waqsuhum lan merangi sira ing Quraisy kubika mongko maduri perang ingsun ka ing sira wa ansik alaihi. Lan nglakoni infak sira alaihi ngatasi fasalun siku alika. Wa paslan nugasno sira jesan ing tentara nampat khamsan amsalah. Yang 5 amsalahu kang sepadane jes waqatil biman atau akalane sing repot. Ini termasuk dawuh pangeran tekan Nabi. Waqatil lan kudu wani perang sira. Wani perang sira, wani bermusuhan sira. Biman kelawan ngajak wong atau aga kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kakang maksiati sapa man ka ing sira.
Lawa ahli jannati te ahli swarga iku salah satune muk telu. Ini ku sultan dan muksid. Wong sing di otoritas sing di kekuasaan muksidon ingkang adil. Muwafaqun tur untuk taufik mutasaddiqun tur gelem bersedekah sing wa rajulun lan wong lanang rahimun kang akeh welase rafiqul qalbi kang alus atine. Likul lizi kurba maring saben-saben kerabat wong muslimin lan maring saben wong Islam. Nomor 3 wa rajulun lan wong lanang afifun kang wiki sing ora kemrungsung men. Fakirun kang fakir. Duwe yalin kang duweni pira-pira keluarga mutasaddiqun tur seneng sedekah. Lawa ahli nari te ahli neraka 505. Addoe sopane wong larat, gembel to wong larat. Alladzi la jinala. Melarat ning stasiun gak jelas gak ibadah ka opo ganggu wong tok. Addoe alladzi la jinala. Waladina lan termasuk wong akeh gungkang teladina fikum dan sira kabeh ku tabaan wong anut. Maksude wong sing kok bui, sebagian liwat sing kok bui. Tabaan syakayah ya. Layak tahuna ahlan yo ra di komitmen ning keluarga. Kok kawine ning dalan-dalan dadi ra jelas anake, ra jelas bojone tetep ketemu dalan. Walamalan yen ora golek dhuwit, anggere dhuwit dintekno ora kepen di omah, ben duwe tanah pokoke sak muripe. Wal khain lan wong sing tukang khianat. Khain iku sapa Allah iki rupane wong layak kang ora samar, ora lagu kedhe wong apa tomaun, apa rasa tomak. Manane apa wae ditomaki. Wa intak kau senajan to barang sing cilik ilah kono kecuali nyanat sapa khain iku. Lawaro jilan lan termasuk ahli neraka wong lanang lais fiku kang ora isu-isuan sapa rajul wala yumsi ila wa kecuali te rajul itu yukhjuka. Iku bodoni sapa rajul ka ing sira an ahli ka sing ahli sira wa malika lan sing sira. Pada karalan nyebut sapa nabi al-bukhla awil kitba wasan tatir wasandir al-fahish omongan-omongan. Terjadi coba jadi sindir, bahasa Arab itu sindir, sadir itu maknanya pertunjukan pornografi itu sindir itu apa? Sadir, ada satron jini. Wa akhra jawa edan musliman nasai kada fitasir likni kasir. Mohon bawa tekabirin. Wa akhra Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Shalla Rasulullah al-Asra summa qama khatiban falam yada se'an mengkorani gal sapa nabi se'an yakunu ila qiyamis sa'ah illa akbaru nabi. Kecuali nyritakno sapa nabi ing mabihi hafidhu man hafidhu. Ngapal ing dawuh nabi sapa man wong hafidhu wa nasiyahu man nasiyahu. Wa kana fi ma qala amma ba'du fa inna dunya mung sak temene dunya khadiratun niku ijo manane dadi mripat ijo kemeter man. Kulwatun permanis manane serba manis. Wa inna wa lan ta'ala wa ta'ala mustakhlifakum kudat sing ngangkat khalifah sira kabeh ya ing dalem arep. Pada akhirnya panazirul mengkote Allah itu posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. Kaifa hale kaya apa tak malum. Diberi otoritas kalian kemudian Allah sing nilai kaifa tak malum. Sataku mongko wedi yo. Waduh. Ane wedi rapat. Sataku mongko berlaku takwa sira kabeh. Mongko memperlakukan takwa sira kabeh adunya ing dunya. Wataku lan memperlakukan takwa sira kabeh an-nisa ing urusan wong wedon. Ora kok ngeduwi mboten nggih. Pokoke nggih ngoten. Fa'inna awala fitnati Bani Israil mongko sak temene awal kesobane Bani Israil iku kanan ana apa fitnah iku fin nisa ing dalem masalah wong wedon. Ala ilingo ina Bani Israil sak temene Bani Israil kuliku den ciptakan sapa Bani Israil ala tobako ing atase pira-pira kelas hatta kang beda-beda. Minhum mayyulatu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu mu'minan. Ala ilingo inal ghadab tu jamrotun niku wawa utawa geni tawak kodar kang sangka kata tawak kodun di saat kang singgal kang murah apa jamroh video fi asam ala tarona ila jamroti ainihi maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong wantifahi audajihi lan mlempoe napa dene otot gulune wong Saida wajah mongko nalikane metu iso apa ahadikum si'al midalik fal ardo mongko parko ning bumi kon lugu sampai ngadeg dadi nunggu. Ala ilingo ina khaira rijali man wong kana dadi al-ghadab sari arida sing angel muring-muring sari arida gampang ridani wasara rijal mangkana sari al-ghadab gampang emosi dadi arida angel longgare angel padang ati dadi arida. Faida kana rajul dadi al-ghadab dadi al-fa'i wa sari al-ghadab. Angel muring-muringe angel baleknone lan cepet muring-muring wasari al-fa'i fa inna habiya mengko sak temene iki lakos lalu dia kan kesamanane itu yaitu urusannya dia ala khairul jad
Mungkin kalau terang, utai api-api pedagang man wong hasanah kang api sapa man hasanal qada sing api oleh nyelesaikno masalah hasanat tolak api oleh tolak rezeki. Wasar rijal wasar tujar tela pedagang mangkana sai al qada sai atolak. Faida kana mangkon alikane ana sapa ar-rasilu hasanal qada sai atolak au kana sai al qada hasanat tolak fa inna hadhihi. Mun kula terangaken iki mas. Niki mulai ngajenge wa Afroz Ahmad iki. Bon kula terangkan Bismillahirrahmanirrahim. Saat ini bulan juga dah. Kalau ini mau matur, kok ini setengah sawalan. Jadi kalau mau kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Kitab ini itu ditulis oleh mutakhirin sekitar tahun 1333. Terus ya baru kemarin angkatannya saya Mahfud Atur Musi, angkatannya Hasan An-Nadiyah baru kemarin. Sebab itu bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya teng mriki wa Afroz Ahmad. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab sing mutabar kados riwayat sinten Ahmad bin Hanbal. Ini rumakna tenan. Kula janji teng pangeran, kula ini pancen janji jambak teng pangeran, wae pas kula teng Mekah sudah kitab. Kula tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kula pas teng Mekah ngaji kalian putra Islam Muhammad ngaji kitab ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid ya. 3 jilid pertama tentang wasaya Rasulullah mulai sejarah dakwah antos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Mustadin. Terus tarikh ketiga tentang khutubatun Nabi, khutbah-khutbahnya Nabi, mawaidul Nabi. Ya. Ini pas kula tindak mriki niku kemis kula waca tentang Mau'izatul Umar kalian Ali. Sakniki Ahad niki Mau'izatul Nabi ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan Mau'izatun Nabi nasihatnya. Bukan terang. Ini termasuk karena kitab ini kitab menukil dari marojek sing mutabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat kata niki wa Afroz Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujanab si. Jadi artinya bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik wa akhrajahu aidan Muslim wa Nasa'i kaza fi tafsir li Nawawi kasir. Jadi secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasa'i dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Nawawi kasir. Jadi walhasil ini meyakinkan cara teori akademik Nawawi meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum. Ini rumah tenan ya. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Ya itu lucunya dawuh Nabi kalau maknanya halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah itu tak halal. Itu kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial lagi. Ora wong alim sing medhit sing upuper, wong alim napa? Sosial. Ana wong alim arah sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat, napa? Sesat. Dunia sing tak kekno kawulaku, iku tak halal no. Ana kata ikhlas tak halal no, ora kok halal alami tapi tak halal. Niki rumono tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil nganggo mobil itu halal. Nak cara Ahli Sunnah boten. Pokoke dunia kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas kok pangeran, Allah ndarani niku napa? Halal. Niku ngono tenan. Mulane halalun ku cara kula master di makna maf'ul di halalno. Niku ngono tenan. Kula nu gak ada pengalaman sosial ya. Saya tuh baca ribuan hadis. Niku Nabi nak dawuh kula wingi pas ngaji kemis kondo. Dunya luwah sing mbok akati syarat, aku gak mungkin halal tanpa dihalalo pengiran. Kula ge kemis nyontokno kados sumur. Ngendikane Nabi annaru mustariku nabi salasatin. Manusia itu istirah. Berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu filmat, masalah air. Kalau nyontohnya ngeten ya. Sumur itu misalnya saya punya uang, tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi, 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya, 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang?
Sausé jenengan penggaling ki ngoten. Bener pangeran halale banyu ning kono mergo otoritate pangeran darani banyu iku halal kanggo sampean. Lah kenapa demikian ya? Secara teori biologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu itu tujuh-tujuh WM ya jalan. Iso wae tanah ning gonem iku mau singgahan air, tapi akhirnya kalau tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham ya? Iku ketok, halal dunya kudu gantung ibine Allah, kamu tidak bisa karena mesti terkait. Podo kowe ngomong santri kok Ruhin iki tak ngomong yo nurut, mlayu ngalor itu nurut. Tapi sane nurute Ruhin kan mergo wis motor kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misal. Paham ya? Dene kelar maya aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dicacaki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocahe gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane monolong lae. Rugen sampai aku nak rono sing utani sudah motor ya iso bisa. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Ini kearifan apa? Halal itu butuh di. Tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Momennya di pangan SB, pangan JK malah karuan duit rakyat, pangan DPR malah bulan mana itu. Untuk halal nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku lho halale gampang, untuk sithik ngamale akeh. Iku halale gampang. Lha boten kula niku seneng. Nyai rapati keramat itu seneng. Dadi ngamale akeh, entuke napa? Sithik. Iku enak rondo niku enak. Mulane kula tak latih urip dhewean tak latih. Dadi halale iku gampang. Lha kula biasa ngomongnya tentang wali murid, nak dewan kula pas saleh bapak. Tak hormat kula sedengan mawon. Dadi kula ngamale kathah tak tintuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa haram. Sebab ini kalau matur malih iki. Kula nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kula, iki perkara sumur. Iya sudah kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger, kalau ada di zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa saja. Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk wal usbi wal kalak. Termasuk hutan. Kalak terusan ini hutan. Orang kiai kuna maknanya hutan bangunan. Mulane niki ben sampean eling ya. Dadi ngendikane pangeran hadis qudsi, barang sing tak haram lo akan menjadi haram, barang sing tak halal lo akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan, sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhan lah yang atur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, itu demenan mbek lonte ra halal, ngomong wis oleh. Paham ya? Lebih dia kalau transaksi antar manusia cukup, ke demeni lonte, ngeloni lonte halal. Mergo transaksinya selesai perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte iku ngaramno rupane pengera. Tapi ini tentang kalau orang sekuler kan bilang lu sing duwe barangnya oleh ya halal ra iso sing duwe barangnya pengera. Lho makanya kula bolak-balik matur, ulama kula niku orangnya modern, tapi kula niku dadi iling-ilingan ulama sing isih normal, isih orisinil. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampai ketemu pangeran selamat itu juga sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa? Sosial. Terutama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas ya halal. Dan negara tidak boleh mengodak-adik karena suka sama hukum. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinaan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Maka kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial.
Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontok lama nak numpak bis atau numpak angkot aturan tulis. Kalau Anda ingin disegani, maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani, sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial, jadi hukum apa? Padahal harusnya seperti dawe Nabi, maka na yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim lebahu. Bahwa kita mulyakno tangga karena perintah Allah, mulyakno tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tangga ujian kan ya ora masalah ngurus sampe pengiran ora mbek wong iku. Lan wingi ngaji kemis kula crita niku kula bolan-balen crita ning ngaji teng pundi. Teng Ihya ana cerita Ahmad bin Hanbal bidang tanom. Ya Ahmad kum ila baiti, mbok dolan tenggen kula. Imam Ahmad rono. Barang ngarep mai dijuder dua gitu. Imam Ahmad balik. Barang balik celok meneh ya Ahmad kum ila baiti. Warane dijuder meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad, ya asik kan. Jadi dalam takok, ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah? Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah, ora kena celuan tempat urusanku mbek pangeran ra mbek kowe. Pangeran ngutus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae nuruti perintahe pangeran. Aku ora tau urusan mbek kowe. Lha kowe aku sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi cek kowe ngantuk, cek kita kesek, cek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik kae urusanku mbek pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik kae. Nang nuruti kecewa. Sempret Mustafa untuk ngopo enggak. Tapi urusanku ambek pengeran. Nanti tonggo ki ngoten urusane mergo yuk milu billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Nanti tonggo nak jadi, ngadi berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya aku ora tau diurusan mbek rogan mbek mus. Urusanku mbek pengen. Dia nyaman urip ngoten merdeka kurun. Napa? Mana kalau nyai buat dewa sih kan, urusan ambek pangeran ya jes ya. Aku ra urusan mbek kowe. Urusanku mbek napa? Pangeran ngutus aku apik mbek to. Yo wis aku yo piye asik ae. Mbek mbok cedar-cedar entak ana lem cedar ya aku asik ae. Pengurusanku mbek napa? Nabi Muhammad nggih ngono. Beliau dakwah disakiti, di apa ya tidak merasa sakit. Beliau tak dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, diapa-apakan cara kanjeng Nabi. Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk ganjarannya Allah. Ini nyaman kanjeng Nabi. Mulane istilah pangeran untuk kanjeng Nabi dan para sahabat disebut wa'udzu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Dan aku lara kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Lara ati ra disenengi pangeran iku mlebu kulmu biru itu. Mata ya emosimu ya. Ora mlebu wa'udzu fi sabili. Alladzina amanu wa sa'atusa wa'udzu fi sabili wa qatalu. Bisa itu karena Allah kayak Nabi Muhammad ngomong diusir siapa Nabi ya santai ya enjoy ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Ija'al alladziina kafaru fi qulubihimul hamiyata hamiyatal jahiliyah. Sale rukin aku kiai ini enggak dihormati. Wah lara ati kul mutu biwai. Paham ini penting banget. Sebab itu orang-orang terutama orang Islam ya orang mukmin jangan tergusur. Iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kula nu sering ditakoki bojo kula. Gus kula nu kepengin panjenengan ngamuk kula sing tuwanan. Kula ge sering salah. Lha mau perkara apa? Ngaku rapi dikongkon pangeran, aku salah sang kabar sing ngongkon pangeran. Aku ora tau diurusan karo kowe. Ora ngapok kamu piye? Ngaku untuk bojo ya wis syukur. Wong soal ana masalah aku sabar engko digajar pangeran. Engko ngempet emosi digajar pangeran. Nah wis ben. Yo ora tersinggung. Ora lho ngakoni percaya pangeran tersinggung biasa. Mun sampeyan sing syukur iso tak baptis. Lha nek cara istilah pangeran itu baptis, sibuk sawah man ahsanu minawa napa? Sibuk ora ge kuno maknane diceluk. Diceluk cara bahasa nasionalis di napa? Dibaptis. Mereka ayat itu turun ketika sahabat sudah takut ya Rasulullah kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada? Terus dari Quran
sifat Allah. Jadi ditafsir ya sifat Allah bukan asal minawahi napa. Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga hukum sosial yang berjalan itu ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, disalah-salahin wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan dengan Allah. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Nah, cara hikam luwih remen. Al-mu'min yushiru sana ala wa min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati mukmin sing sibuk muji pangeran, lali bakat awake dhewe. Ayo nek kowe emosi perkara tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu dhewe. Paham? Jadi kowe dak diceder tangga, diceder apa yang umurane tangga perintah pangeran. Dene celuk tangga kok kecewa Gusti jenengan mutus kula mbak teto gitu. Nah, kalau biasa, bagi kedelah biasa di tonggo-tonggo undangan. Wah, asal buatan barisak kalau buatan buruk. Jadi saat ini itu undangan teng daerah Kulon bermagrib. Kenapa barisak kalau mesti buatan teko. Bermagrib teko ini biasa hampir teko. Kadang sing di rumah, terus mungkin itu siang-siang dereng bibi. Rasa di kurang. Aku seneng. Kok sakit seneng? Sampai dari pangeran apa sampai ke tonggo sampai. Aku seneng. Saat ini kita dicari atau nak sih ini ya nak ngomong eling pengiran ya enak cangkemmu gila ya kian santai tapi itu memang gitu kalau kata ulama itu melatih diri untuk menyepelekan haqaratud dunya mergo ngendikane kanjeng Nabi dunya iki la tajinu indawa dana habu sak suwiwine nyamuke mboten lane wong iku kudu pinter nek ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Saya dulu bumi rak budi, dulu manusia rak medeni. Saya kalau dulu sistem tata surya tak galaksi, bumi agak nyamuk. Wah, kena nyampe lah, dunia rak itu merkorapa hadis lata zinu indawat dan apa? Tak ikutin. Cara pangeran dunia kayak tak nyamuk. Misalnya kira paham hadis ini, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya, bumi itu planet paling kecil. Tapi, jika pening dunia kurang bisa melete. Di urusan dunia sepeh. Orang, jadi masalah be tangga sini Kurtubi bingungnya ra karuan golek bola, musuhan be wong sitok kok golek bola. Iku yo lagi manusia, jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere gak. Ya iki padha cilik itu karena ada gegere gak. Cara aku nak sing kiai padha kiai itu karan sitok matur pangeran, sitok matur pangeran, ana sing dilapori padha bae dame wae. Wong kira-kira sing dilapori ya apa? Lha kula nate ditantang ngoten. Gus, jenenge ada wani tenan misale kula jajal tak hijau sewi, lah hijau sewi to kamu kodho sapa? Iki kodho pangeran, malah di siawer pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani ki karo nyembadani aku. Ke matara hijau sewi aku laporan ning pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani ki nyembadani aku. Karena aku mati sing mulang Quran ra ono, mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu keluar ngono. Sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini yang kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi kagungan Allah Subhanahu wa taala. Buat dua belah pihak setuju nak cara hukum Allah haram ya tetap napa? Sama seperti buat kedua belah pihak gak setuju, nak cara Allah halal, dia nopo halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali musbir. Seorang bikron itu nggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak ijbar, gitu. Fikih walinya punya hak nopo ijbar. Berarti ketika ada hak ijbar si gadis ini kan nggak punya pilihannya sendiri, tapi yang lanang pun halal ngeloni. Mereka dinikahkan oleh wali yang punya hak ijbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks dikron sing
masih pakai wali napa? Mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi halal. Karena Allah telah merestui halal. Misalnya ghanimah. Fakulu mimma ghanimtum halal. Ghanimah tentu harta yang sing duwe ra oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane cipta iku sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso, lha sing dari pangeran, tapi ora oleh halal yo mek kabeh, menangan. Pangeran ra kara kalah. Yo engke to ghanimah sing duwe itu ora. Mboten, tapi sing duwene duwe ri. Itu ya per. Napa? Per. Nah, mulane iki penting ora sampean takono hadis ngene kok hebat kulo malin nakal pribadi napa? Halal. Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Tuh, halalun itu dihalal. Mun kula terus naik. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullakum. Wa inna sayatin atathum fa'adallathum an dinihim. Ini ngendikane pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya kunafa itu berkecenderungan baik. Nah, di ekonomi maknanya hal condong. Maknanya condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang itu teng terminal, teng dalan-dalan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar ngelonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepen nulung. Iku ora santri lho. Yes. Mbok wong bar ngelonte, bar nyabu, cek bar napa mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen napa? Nul. Ya karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan baik. Lama wong lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho boten iki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan baik. Urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB biasa rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa kena. Apa mereka bertuan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Itu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga kemanusiaan. Ini kita nak pengiran sendiri. Jadi sing kepen apik ora santri tok, paham? Lho itu tenan iki. Mangko wa inni khalaqtu ibadi hunafa napa? Semuanya. Ulang lho wonten napa? Ulang. Ya contoh gampang kasus gitu. Itu dari negara-negara yang kapitalisme ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa? Tsunami, urusan kemanusiaan mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan dan nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan padahal untung nyata. Iya, itu kan hanya pengeluaran saja atau tidak ada kembaliannya. Ya karena itu tadi ketika Allah saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak cerita ini Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik Rakasil. Terus merasa salah, itu dihadiahi Siti Nabi. Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia ngerasa salah, ngekei hadiah. Jadi itu dihadiahi hadiah sama Siti Nabi. Hajar. Kata-kata riwayat yang kita tahu Allah terjadi di Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. Wayar kabul ba'ira wal fimara wal farosah ba'dul muluki ilahi napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Madinah yang tidak mau iman. Itu jarang sekali yang frontal ngelawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman, sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa? Nabi Sulaiman ngomong, Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi Sinten Sulaiman. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering, makanya hadis-hadis sering Nabi dapat hadiah harir, sutra. Padahal Nabi tidak pakai nama sutra. Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang memberi hadiah itu rarah tur.
Mergo pancen ora muslim. Tapi ya diterima wa khimaran ba'dul muluki ilahi napa? Paham ya? Malah nih kiai sing gelem proposal tanah moten dalile Nabi dulu juga terima hadiah dari non. Seneng deh, ana-ana cocok. Oh, agak sing gaduh-gaduhan dhewe cocok terus. Wah, ada wong tenan kok. Saya tenan. Lah kiai kalau kula kon golekno dalil, ora tau untuk kon golekno napa? Dalil. Wah, utek dhewe semper. Ora kalau untuk dikon golekno napa? Dalil. Saya. Tapi senine urip ning donya. Ya kula golekno dari perintah pangeran mek tamu kok golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan apa? Itu kira rumus apa-apa mek kowe. Ya gak diurusan mek kowe. Boten iki cerita, maksudnya ana tenan. Kalau tak ngawur-ngawurku jadi kitab. Sopane Mustafa aurawu, aura. Paham, ini penting kalau aturakan. Sampai Nabi dawuh, latas kami umati ala dolarat. Ini lengi-lengi. Tenggene usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu. Induknya bernama kitab usul fikih. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama, karena Nabi dawuh latat kami umati ala dola latin. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina itu delik-delik. Wong Amerika ora free sex paling bebas. Presiden senator nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nek selingkuh tetap delik. Iku nunjukno bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburu. Jadi itu Nabi yang nanti dawuh, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin nas, mesti kowe seneng delik-delik. Oh, pemane kowe santri nek selingkuh malah delik. Kok sering kok ora bener e. Wong SMS santai delik. Lho, wonten iki cerita ilmiah. Lho niku Nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa tarika ayat tali alaihin. Nah, kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampean tidak khawatir. Tidak perlu khawatir, buat DPR, buat sableng kabel. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina sudah apa. Buat semper-semper DPR, buat syarat kabel lah. Itu orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau pornografi. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji. Paham ya? Wong negara tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai. Negara kok tidak bakas nopo aurat. Tapi nak nanti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Itu jauh Nabi Latas, jauh umat Allah. Bahwa tetap ono wong bloder, tetap ono behanan kok itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Paham ya? Mereka Latas kami umati Allah. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu kan sekulernya paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun. Asal tidak mengandung unsur kriminal, pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasa ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek. Biar gak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan. Makanya kiai-kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Itu pasti. Karena latar tamu umati ala. Begitu juga Germo. Saya ini Germo cek, saya Indonesia Germo kumpul no, kan rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi. Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh nang ngono ora mungkin legal.
Lha iku bukti bahwa nurani mereka ngerti nek iku gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa. Karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Mulai ini harapan tertinggi bagi manusia. Lan ora perlu ana wong elek bodeng teman-teman. Kadang eleknya itu dalam satu hal. Dalam hal yang lain tetap baik mau. Cek lonte, cek bajingan, cek maling, ora kecelakaan kepingine nulung. Padahal lebar garam. Sampeyan tak critani maling ning Jakarta, zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong. Sebarang cocokan ya padha malinge. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Oh, kamu berarti haram. Dibalik dong. Kenapa nak sapi gak haram mencolongan? Mestinya ya poso haram. Paham gitu. Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab Syafi'i. Buktine ra ana wong kelangan babi, ora ana wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukkan nak maling dia masih bermadzhab. Wah, ya. Dari apa maling wong elek, mazhabe tapi buktine ra gelem mangan daging asu. Paham ya? Maling iki menyisakan apa, Mas? Mergo iku wa inni khalaqtu ibadi apa? Hunafa. Tenan mboten guyon. Ya semua ngaji guyon penting di otoritas ilmiah. Maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi napa? Nah, di bang sopan ra jelas kok kiai iki navigator mon zaman akhir masyaallah astagfirullah. Maksudnya piye ora jelas. Oh, yang akhir dari masyaallah apa? Sebenarnya maksudnya piye ora. Kita ngatangi itu piye maksudnya lho. Ndoro kula ra jelas. Mun zaman akhir dunia rusak kabeh. Masyaallah piye kan. Ora kula sering ketemu kiai lugu. Lagi maksudnya itu sepundi. Lan lego kesape ngamal apik wangel ra kabeh. Ya jinan sing kangelan kula mboten. Kangelane teng pundi? Misale jenengan kecewa mbek zaman sampean nang kamar istighfar iki dadi ngamal apik. Sampean kecewa mbek zaman kependandani dadi ngamal apik. Angele teng pundi ora angel blas. Kok sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Wong gremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kula gak apik-apik. Aku lagi 16 sering keseparan, dia sebut sering keluar. Wis seneng lucune, Mas. Keluar boten GR. Boten GR bener nggih boten. Tenang ya guys bos wan. Wan bisa ayem. Dari hukum dadi gampang. Cara kula ya gampang kabeh donya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan gait tasbir fama koma bi ghairu kala tutimbihi maksa. Gait tasbir ora usah mikir dunya. Wong wis ana sing ngurus rupane bae. Fama koma bi ghairu kala tutimbihi nafsa. Nek ana sing ngurus ki ya melok meh. Cara ilmu dure terus kun muradan wala takun muridan. Biar ilmu tak tekan diani. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk, iya. Tapi tidak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah selingkuh. Tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Buat negara. Tetap milih dulu ya. Padahal mereka pecinta selingkuh. Tapi tetap dulu. Mereka jauh Nabi lah. Kami umati Allah. Umatku tidak akan bikin kesepakatan pada satu kesesatan. Buat negara. Mana sampai gak ngarah. Kalau konvensi maling. Dia supaya maling dilegalkan. Gak ngarah. Mun tak jamin. Sampai kiamat buat negara.
Padahal biasa konvensi kiai supaya agar kiai diterima masyarakat doa nih, masih rata gol doa nih, ropat rapat wani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegulkan undang-undang kemalingan? Tidak akan. Berkodawe Nabi, wa inni kholaqtu ibadi napa kunaf. Ini hadis Kanjeng Nabi riwayataken dawuh Allah sing disebut hadis napa? Mun nggih tadi saiki sing kusidan maca. Mun kula terus nase niku mun kula coba niku tok mawon. Saniki kula terus nase hadis kedua. Amma ba'du fa inad dunya qadiratun khulwatun. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Kula wa maknani ronda antik. Fattaqu mongko berlakulah takwa sira kabeh ad-dunya. Terus wattaqu lan berlaku takwa sira kabeh an-nisa. Dibabakan masalah perempuan. Iki ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan takwa. Kan enggak mungkin maknani takwa menghindari Allah. Pahami kalau ini salah secara bahasa. Kalau itakun nisa kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa itakun? Itakwa. Apa yang menghindari Allah? Pahami? Maka sama anak itakun nisa itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Itu lo bolak-balik nyatakan. Kalau saya senang perempuan takut zina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, sementing aja selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ngramahi wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun iku malah senenge wong nakal, dan itu lebih riskan secara syar'i. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan an-nisa. Niku badhe nerangno kata. Kula ngaji teng riwayatnya Ahmad. Ngendikane Kanjeng Nabi asyu'mu fi salasa yang berpotensi buruk. Itu tidak termasuk almar'ah perempuan dan ad-daulah kekuasaan. Kula tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyak wong wedok mari fitnah. Wong wedok habalatus setan, taline setan. Wong wedok ora ana bener. Dari santrine, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wong wedok paling repot. Kula bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo telus ning desa, dirabi wong nakal ya ratine nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrapi SMS ya rawan fitnah. Gak diakrapi wong nakal, engko yo nglairno wong nakal. Mulane masalah wedok enggak ada ketentuan syariat persisnya dia enggak ada. Iya nak wali songo dhisik nakalan. Nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab pirang-pirang. Misale kok kali Jogo ya mantu Sunan sampai. Tapi dene yo ngakoni kitab-kitab nglabi wong wedok krana dakwah. Mulane wali songo di bojo putri Cempo padahal kok kambu. Lha masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi yang ngelakoni papat kan gak iso. Tapi tak poligami saya betul. Tapi untuk sitok hilang sitok. Iya, untuk poligami yang zaman akhir ya. Nak ngapi wong wedok sitok ibadah, kemudian loro. Tapi pas loro kehilangan yang pertama. Gak didapet wong loro tetap sih. Sitok. Berkapai mengembangkan diri, kehilangan diri. Bukan macam masalah ini keluar rumah atau tenang. Masalah jabatan dia. Kalau tak cerita nih. Kiai Bisri Mustafa, abai Gus Mus, niku nate Kiai Sarembang diundang niku nganakno sampah sing joget ta itu. Niki sing cerita kula lho Gus Mus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara sampah wong itu. Dan banyak kiai yang anti masalah sampah wong itu. Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nate jauh teng kula. Saya itu punya santri putri sampai sekarang punya. Banyak yang dari masyarakat yang nggak mondok banyak itu kalau bingung tuh ngoten cawe itu nak jadi kegiatan itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau aktivitas bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia, karena mereka ditakdir pengiran awama yunasau filkil yang punya kecenderungan berbaik
bertampil. Wah bingung. Kue darani koyok sulit haram sing ditembangno ya toibah ya toibah. Kue darani haram terus wong koyok sulit raono berarti sing ana mau inul tok niki. Misale kita takoki pangeran. Saiki ana sulit cara kowe haram mau itu tampil di depan umum. Saiki sing kok sulit ilangi. Sing dadi mau inul ambek Dewi Persik. Lho boten kula pengakiai sosial makanya kenalan. Sing maca iki ulama sosial. Dadi di perhitungan. Misalnya Mustafa kata tak pengiran, cara kowe sulit nih, haram suci. Wong wedok tampil di depan umum. Pola pitakrib apa? Pengiran dalile takrib. Oh, kiai dalile ra iso ora pengiran. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket. Misalnya ini sing kasus nyata ada yang di depan umum. Ini cara ilmu hadis tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opik sama Amanda diket oleh MUI. Sulit juga diket karena orang itu tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi Persik. Paham ya? Atau inul. Tapi haram kan tetap haram. Iku jari gue tak jari pengiran. Misalnya apa? Takwaan. Haram tetap haram. Ya tanakan jari gue tak jari pengiran. Jari kula pokoknya nak sampai di bangun saran. Tapi kita lakukan. Nah, saran dekne oleh nglapatno kalimat thayyibah to. Misalnya tulis muni la ilaha illallah apa yo muni subhanallah bihamdi. Kula nu sering diskusi mek kiai-kiai sing alim sing ngaram. Kula saiki takok, Mbak. Wong sing lagi ngakoni haram, muni astagfirullah iku haram to. Ya apik, Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni la ilaha oleh to ora? Ya oleh. Lah iya iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Ini kisahnya. Lalu kiai sedan atau lagi suatu sakak-sakak lalu aku kiai sedan. Ini wah bagi sekuler di rumah ya pulau tak sering debat. Tapi ini kiai kumpul harus juga pulau. Berkegiatan sekuler lah tapi tidak ada bawa wali itu tahu kan. Dari sekuler bawa wali wah macam apa gitu. Aku lah kiai mawon. Karena orang percaya atau kaji nabi ya mendingan ajaran salah itu tantang ngono. Aku mikir ini ya demi kajeng. Saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di Bandung haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melafazkan kalimat thayyibah? Ngomong saya itu dua diri menang. Itu talbisul hak bil batil. Misalnya sebuah benar. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafaz thayyibah dilafazkan seorang mukmin menjadi batil? Saya tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dibanding statusnya sekarang yang sedang pegang kitab kita. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu menghukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Boleh saya ngadil kamu menghukumi itu, cuma delok tangan. Lupa ini sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah wa Rasulullah? Nyatanya ingin nasrul Islam. Sama-sama yang dipegang, jadi mereka mahabbatullah wa Rasul. Nasrul itu alim. Mana orang paham? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora kira garane halal, mah karir haram ora trimo beli ngono. Aku ora garane halal, ora di haram ora trimo. Lah menangi kula penting kan. Kula nu ditetir pengiran apalane kata. Apalane napa? Mulane lebar dengan ngaji. Jare pengiran al halalu bayyinun wal haramu. Ini termasuk wonten hadis wasa kataan asya rahmatal lakum fala tasalu. Pangeran mawon sing pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibata salam lho gakat malah bingung ngene. Paham nggih? Mulane ning Quran ana ayat la tasalu an asya intub dalakum tasukum. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno di. Sing ngongkon bapak ngono ya to. Tugale ngeten mbah sampean batas wong si kiai mbek Cina dipati. Dipati kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Pak? Perkara mangan, tapi misale mangan kerja Cina, Mbah.
Lah kok bakat ngono ora ono iya gitu. Nang ngono ruwet kabeh. Lah iya kok ae aku mending lho lah iya nek misale nakal-nakalan dibakat, kiai wis dina penting di. Penting kiai sing mulang. Lah iso mulang perkara apa santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi kesane mangan perkara kerja ning. Jadi barang ora perlu dibakat ora usah di. Iku dawuhe pangeran nek hadis iki wa takatana rahmatallahi fala tasalu. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan, karena kalau dibatas ruwet. Ini kalau kita nyata nih, kiai sarang ngarap lo ali-alim. Wonten kaji rapati roh hukum nggak alim. Kita kok, ini kaji dia cerita kulo, ini ketemu kulo cerita. Tak jarak banyak. Situ mau ngaku ali-alim. Dia ya seneng. Haram. Dia ya isar. Nggak bagus. Buat kok ada tanggal sah. Pulang nggak ali-alim, sholat sah. Biasa, senang kurang aja. Senang kurang aja apa? Artinya itu mergo kula niku jenengan, karep kula mesti kok kiai iku ben ro. Nak haram lah iku isih tak nglakoni keapi. Padha wong sing saiki nyekel gitar isih sah muni kalimat to. Napa kulo? Cangkem wae tau aku coba kecale. Lu agama biasa, ada paradok begitu memang biasa. Kue kelambenan padi gasapan dipakai sholat sah. Karena syarat agama di fikih hanya satrul orang syarat kudu kelambi gak gasapan. Karena orang sholat koruptor batal terus. Enggak bine gaji korup. Enggak ada kelambine SBY, sapa jenenge Mustafa barang itu. Bagian tambahnya. Wah, tapi hasil khianat lah orang tidak blok. Orang nopo? Buat ini cerita ilmiah, guys. Jadi sebetulnya kita harus optimis pada hamba-hamba Allah. Mereka wa inni qolatu ibadi khuna. Ya, la tasami umati ala al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Seperti as-samawati wal ardi wa hayyun qayyum. Annari tanah wal zuriyatun ala Muhammadan rasulullah sallallahu ayatika ya'limu kitab wal hikmah dan sakinah. Allahumma ya Allah barik kita alimina wa ta'limina wa mu'afatina fika ya Allah mu'afatan kama afaita ya Allah bina muhajirina wal ansar. Wa mu'afatan ya Allah kama afaita baina ibadika sholihin fa innal mu'minina awliya'uka ya Allah Allahumma ya ilahana anta waliyuna fatiruna mutabbiruna fa'sibna jami' waqtatna ya Allah fa'sibna waqtatna ilahana anta qayyumus samawati wal ardi mutabbiru wa fatiru ma ya Allah ya hayyu ya qayyum rahmatika nastaghith Rabbana la takilna ila nafsina tarfata a'yunina wala aqalla min dzalika ya wa fatadurruna in fakilna ala nafsina fantan tuklan khatamna ala nafsina wa alimna bi khatamil lail qudusil mani ala di khatama bi aqtaras samawati wal ardi hasbunallahu wa ni'mal wakeel al-mu'min nasra la hawla wa la quwwata illa billah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Wa subhanaka ya Allah adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata 'arsyika midada kalimat Lakal hamdu ya Allah samawati wa bil ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'du wa lakal hamdu ya hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim